Nalazimo se u vinariji Škaulj, ekološka vinarija. Sve zajedno imamo 15 hektara vinograda, 70% imamo crnih vina, 30% bijelih vina. Imamo Cabernet Sauvignon, Merlot, Maraština, Shiraz i Chardonnay. Na Tuna Suši Vino Festival se predstavljamo sa Cabernet Sauvignonom. To je crno vino sa nadinskog područja. Vinarija Poljak je 2 godine sad na tržištu ovdje u Hrvatskoj, a od ove godine pokušavamo se probiti na švicarsko tržište, nećemo otvoriti jednu filijalu. U našoj ponudi imamo Cabernet Sauvignon, Merlot, Syrah i od bijeli Maraštinu i Chardonnay. Sva vina s kojih smo bili na takmičenju su nagrađivana. Prve nagrade smo dobili 2010. u Zadru na Sabatini. 2 vina, Cabernet Sauvignon Merlot, bilo jedno zlato, jedno srebro. I od tada redovito smo u tim medaljama. Do sada ima skoro 100-tinjak, od toga negdje oko 40 zlatnih. Na festivalu Tuna i Suši idemo sa Cabernet Sauvignon 2015. koji je višestruko nagrađivan sa zlatnim medaljama. U Zagrebu je dobilo 2016. odličje vrhunskog. Radi se o jednom krasnom vinu, tipičnom za Cabernet Sauvignon, ekološka proizvodnja, pun je mirisa, ono koji je sastavni dio kafe, od vanilije, od šljiva, zeli i tako.